szkoda tej opony. Mateusz, ją kurwa! Nie, dobra, Gadno. cicho, cicho. Nie sycz. Dobrze jest. No i zobacz to wpierdol, ale ty pierdolę. Tam dalej też spróbuj, tam też kurwa to trochę obrównać, bo tu kurwa górki są, dołki. Nie, nie, kurwa, szkoda tej opony, szkoda. Pojawi się szybko. Jak opony się zmieni, to dopiero. Mały, ale zapierdala, co? No. Kur. Kupili delikatnie zadać. Dałeś. On tu jest malutki i się kurwa schyli, a ja tu człowieku całym ciałem. Szlakę.